la amiche come va il posto operatorio amiche come vai? che ti mangi? buoni mica? fame ragazzi fame che buoni anche a me quando si fa le operazioni poi c'è una fame quando viene a casa a me bambui come va ne tupini Che fame ragazzi Arremi Arremi il topino Arremi il topino E vai Ce la balliamo Oh è finita la musica amico Si Si mangia tutti Parecchia fame mamma Ecco Portano anche colazione stamani Già da ieri sera che Qualche cracker e via Dalla sera prima Qua fame lui ha Anch'io Eh infatti ci credo bene Che hai fame Mmmmm Ma che buoni questi cili Va bene Bye bye Ti ripone un po' Ciao ciao amiche Ciao amiche Viis Buon Viis Bill play